Nthiguru ya Meru niijikene iri nthiguru ya miunda iminoru, na iri na miuro imingi na iminene ya nduuji. Miuro iri na ndumo inene, na nduuji impimbu ciumba igwitithia gintu giku kana giku. Indi ntuku cia naarua ni kieba gikinene ni uria mantu jakari. Miuro iji ni wite nduuji na kuthira. Ni ntanta aki cikunyuruka. Buu, antu ni barazimikite gwita guntu gukuraja gucwa ruuji rwa kunyua na kairi rwa gutumira. Ithimene, kaba ukuniria, no boona kethirwa bagata no ikai. Babaingi ni bariritie nteto iji cia kiaramu. Thaa ii ukia kutegera miuro yetu, na ti inya yurwa mbone aki, miuro yonthe inya yungi yu next yau yuka yuku dry up. Nukwona? Na kweli, ne cionthe inya ii na itina noka cikwendelea kuuma, na ntuku no thaa ii January bado. Nendi riua riambiri kwinama. Ikinya mweri wa ithatu yena nara, ukethirwa wi ku dry piu. Kwou batu twi ya wananchi tukienda government i take precautions about it, nontu ntuku itikuraya, tukethirwa tutikwona inya bia kunyua. Kiri kambuni cia wiki bwa nduuji, itangi kabigutauka ntuku na ingi. Miuro gikwa. Antu nabo no bakwenda ruuji rwa kunyua na gutumira. Mboone, kurari na rui rurwingi inya ruromba wita na antu, lakini thaa ii twi tununu. Alafu kwina riua, antu ibo bendelete kwanda miti rutere rwa rui, indi noka rui ruwite rukinia, mbai mweri jwa ithatu ntimenya gukethira gukari atia, indi tukwenda thirikari yumbe utusaidia. Ona yeye, rui aru rwitha rukilugirite uru na uu thaa ii, indi thaa ii olele rui ntata imwe tu iguma au. Indi twita o mweri uyu wa ithatu, gukethira kumi saiti. Gintu kiria gitumite miuro imingi wa nduuji ni ati antu babaingi biumbe ni bakundite nduuji kuuma miuro iji na gucierekeria nja ciao. Kingi, miti ya miba maguta yandi nteere cia miuro na ikarigia gucia ruuji na njira ya wingi, na uti u igutetheria rierene. Ikarea na kurea, miuro nayo ikiuja nkuruki. Bungi, miti ya mikima iria yandi matuurene ni mikai mono, na utethio bwayo kumenyera riera bukethirwa buri bubukai. Miciine nayo, nduuji citigutumirwa bwega, niuntu nukwona tapu igitigwa igituraga ruuji. Rutere rungi, kuri bo bagucwa ruuji ruru rwa gutumira na inya yonthe. Ndengi, kuringana na uria nteto ikari, o uria ntuku cigwita, nou miuro imingi yendereti kunyara. Dennis Mugendi, Weru TV, muuro jwa Mboone, Igembe South, kaunti ya Meru.